Zuzanna Kawulok, skrzypce. Wyrósł se smyrek w lesie na groniu, korzenie puścił chnet przy kamieniu. Łodziemie śmignął, a za 100 roków swoim ciupelkiem sięgnął w obłoków. Przez te roki wiatrzyska grały, przez te zimy śniegi spadały, a każdej jarzy ziemia wuniała i smerekowi rość kazywała. Drozdy śpiewały wiosenne hymny, żeby obudzić rano las synny. Letni podmuchy stromy pieściły, małe ptosięta w gniazdkach kwiliły. Jak przyszła jesień, też na uboczy jawor listkami w słońcu się złoci. Jak jawor nucił, smyrek wtórował, temu śpiewaniu las się dziwował. Jako ci bracio się wychowali, na jednym gruniu razem śpiewali. Matką im była ziem kamienisto, napojem dobrym woda przeczysto. Tak i to strumy są czaru pełne, a ich drzewo jest nieśmiertelne. Z takiego drzewa skrzypce powstają, co aksamitnie do ucha grają. Na takich skrzypcach czarowne grani, jest w nich lot ćmieli, wiatr łkani. Na deskach skrzypiec jako na płycie, jest tam nagrane calutki życie. Troski, radości, trudy tworzenia, brzaski poranku, boski natchnienia. Weź wtedy chłapcze smyczek do ręki i poproś skrzypce o cudne dźwięki. Teraz się ucisz, nic już nie padaj, łoci se zawrzej, nut w sercu chladej. Czytał Zbigniew Pałach.